הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך, מסכת סוכה דף מ ה. יעצט האלט מען ביי די משנה, זאגט די הייליגע משנה, מצוות ערבה כיצד? וויאזוי גייט צו די מצוה פון ערבה, מקום היה למטה מירושלים ונקרא מוצא. ס'דא א פלאץ אונטן פון ירושלים, זייער א וואסעריגע פלאץ, אונטן א נידעריגע פלאץ וואס דארט וואקסן גוט ערבות. ויורדין לשם, מען שיקט אהין, בית דין שיקט אהין שלוחי בית דין ומלקטין משם מרביא של ערבה, מען נעמט ארויף פון דארט צווייגעלעך פון ערבות. ובאין וזוקפין אותה בצד המזבח און די כהנים לייגן עס אין די זייט פון מזבח. וראשיהן כפופין אגבי המזבח, און די שפיץ פון די ערבות בייגן זיך איבער אויפן מזבח. און בשעת מען האט עס געברענגט תקעו האט מען געבלאזן תקיעה והריעו האט מען געבלאזן תרועה ותקעו האט מען געבלאזן נאכאמאל תקיעה. ס'איז געווען א יעדע מאל וואס מען האט געמאכט אזעלכע מצבים אין בית המקדש לשם שמחה האט מען געבלאזן. איז בכל יום מקיפין את המזבח פעם אחת א גאנץ סוכות גייען די כהנים ארום די מזבח איינמאל ואומרים אנא השם אייבערשטער איך בעט דיך הושיעה נא העלף מיך. אנא השם אייבערשטער איך בעט דיך הצליחה נא איך וויל הצלחה. רבי יהודה אומר מען האט אזוי געזאגט אני והוא הושיעה נא, רש"י, זאגט די הייליגע רש"י אני והוא איז בגימטריא אנא השם, רש"י. ועוד און נאך א פשט פון די אני והוא, זאגט רש"י א מורא'דיגע זאך, דאס איז פון די 72 שמות הן, דאס קומט ארויס, דאס קומט ארויס פונעם שם וואס איז געבויט אויף די 72 אותיות, הנקובים בשלש מקראות הסמוכים בפרשת ויהי בשלח, די פסוק ויסע, די פסוק ויבא בין מחנה און די פסוק ויט משה את ידו. אלע דריי פסוקים זאגט רש"י האבן 72 אותיות, אויסרעכענען עס ציילן, שלשתן בני 72 אותיות. און אין דעם איז מרומז די שם המפורש, ומהן שם המפורש. קוק אהער, אות ראשונה של פסוק ראשון, און די לעצטע אות ואחרונה של אמצעי פון די מיטלסטע פסוק, און וראשונה און די ערשטע אות של אחרון פון די לעצטע פסוק, איז וואס? הערשי? קענסט די פסוק? ויסע רעדט נישט די פסוקים. בקיצור, רשי גייט דיר זאגן, וכן בזה הסדר כולן, השם הראשון איז והוא. האסט די ו' פון ויסע, ה' פון די סוף פון די מיטלסטע פסוק כל הלילה, און די ו' פון ויט, שם ה-37 הוא, און די און די זיבן און דרייסיגסטע אות פונקט אינמיטן איז אני, האסט אלף פון אחוריים, נון פון ראשון, און די ענן, נון ראשון פון די ענן, און די יוד פון רוח קדים. געב א קוק אונטן דארט, ער שטעלט עס זייער שיין אויס די דריי פסוקים. אנדערע זייט. דארט אונטן. גאנץ אונטן, קוק. ער זעצט אויס די 72 אותיות. און די. האסט עס נישט? סאו די ערשטע פסוק גייט כסדר, יא? אונטן! ויסע! וואו ביסטו? האסט עס? די ערשטע פסוק גייט כסדר אן, די ערשטע, די צווייטע פסוק הייבט זיך אן פארקערט, ויבא בין, סאו די לעצטע אות האסט די היי, די לעצטע פסוק גייט ווייטער כסדרן, ויט, האסטו והוא, און פונקט אינמיטן, זייער שיין. אני והוא הושיעה נא, ואותו היום מקיפין את המזבח שבע פעמים, זאגט רש"י ואותו היום הושענא רבה. בשעת פטירתם, בשעת מ'האט געענדיגט צו מאכן די הקפות, מה הן אומרים וואס האט מען געזאגט? יופי! די גאנצע זאך וואס האמיר דא געטון, די שיינקייט איז לך מזבח, פאר דיך, פאר די מזבח. יופי! אייזיק, די גאנצע שיינקייט, לך מזבח. רבי אליעזר אומר, מען האט געזאגט ולה פארן אייבערשטן, ולך מזבח. מען האט אריינגעלייגט דעם אייבערשטנ'ס נאמען אויך, ולה ולך מזבח. זאגט די משנה כמעשהו בחול כך מעשהו בשבת. נאר וואס דען, אלא שהיו מלקטין אותה, מען איז געגאנגען ערב שבת, מערב ומניחין אותה בגיגיות של זהב, זאגט רש"י גיגיות, קענס של זהב מלאות מים, אנגעפילטע קיינעס פון וואסער, ומניחין כדי שלא יכמושו, כדי ס'זאל נישט ווערן פארוועלקט. רבי יוחנן בן ברוקה אומר, חריות של דקל היו מביאין. גמרא וועט שוין זאגן וואס דאס איז. זעלבע זאך, נישט קיין חילוק, וואך און שבת, ס'קריגט אויף עצם זאך. וחובטין אותה בקרקע. און בצידי המזבח, ואותו היום נקרא יום חיבוט חריות. נאכדעם וואס מען ענדיגט די הושענא רבה שאקלען די ד' מינים, האט מען, דארף מען דאך שוין נישט האבן די ד' מינים, פלעגט מען אוועקכאפן פון די קינדער מיד התינוקות שומטין את לולביהן, מען האט אוועקגעכאפט פון די קינדער זייערע לולבים, און ואוכלין אתרוגיהן, דאס הייסט די לולבים האבן זיי ארויסגעכאפט און אוועקגעווארפן, וואס דארף מען האבן די לולב, און די אתרוג האט מען אויפגעגעסן. אינטערסאנטע זאך וויאזוי מען ספעלט די ווארט מיד. געבט א קוק אריין אין רשי דף מ ו עמוד ב' פאר איין מינוט, א שיינע רשי, שוין אויך האבן א מעשה וואס צו פארציילן שבת פאר די קינדער. האסט די רשי מיד התינוקות שומטין? איז דא זאגט רשי מיד, קוק אריין דא, מיד, זאגט רשי מיד התינוקות הגדולים שומטים את לולבי הקטנים מידם, רשי טייטשט דא מיד, אייזיק, פון זייערע הענט, און ואוכלין אתרוגיהם, האט אויפגעגעסן די אתרוגים, איי גניבה, זאגט רשי דא אין די משנה, ואין בדבר לא משום גזל ולא משום דרכי שלום, ס'איז א שמחה זאך, אזוי האט מען געטון. רשי דף מ ו עמוד ב' זאגט א אנדערע פשט, ויש מפרשים, וואס טייטש מיד תינוקות? נישט פון די הענט, כלומר מיד, מיד קען טייטשן גלייך. מיד אחר סיום מצות לולב, התינוקות שומטין את לולביהן, די קינדער אליינס! זיי האבן אוועקגעלייגט די לולב אין די זייט, כלומר, מניחין אותם, וואס דארף מען עס האבן יעצט, כמו שומטין ומניחין בקרן זווית, און זיי האבן אויפגעגעסן די אתרוגים, נישט מ'האט אוועקגעכאפט פון זיי. זאגט אבער רשי אז עס געפעלט מיר נישט. ואין נראה, ברענגט רשי א שיינע מעשה, שטייט אין מדרש מעשה בחסיד אחד שנתן דינר לעני, א איד האט געגעבן צדקה פאר א ארעמאן, הושענא רבה, והקניטתו אשתו, און זיין ווייב האט אים אנגעפאנגען טשעפענען, וואס איז וואס געסטו צדקה, וברח איז אנטלאפן ולא היה לו במה להתפרנס, ער האט נישט געהאט מיט וואס זיך מפרנס צו זיין, בשביעי של ערבה הלך, די זיבעטע טאג, ושמט אתרוגים מיד התינוקות. האט ער ארויסגעכאפט א אתרוג פון א קינד, כדתנן זאגט מדרש, אזוי ווי אונז זעמער תמן מיד התינוקות שומטין. לאמיר שוין צוענדיגן די רשי, אבער רשי האט א ראיה פון דא אז ס'איז יא פשט מיד פון זיי, די גרויסע פון די קליינע. והיה אותו חסיד עובר בספינה דרך כרך אחד, והצריכוהו לבית המלך לאתרוגים מ'האט געזוכט די מצוה, מ'האט געדארפט האבן די אתרוג למצוה, די אתרוג פון די ד' מינים לרפואה. ומכרום ביוקר גדול, מ'האט עס אפגעקויפט פון אים פאר אסאך געלט וחדר לביתו, אלמא דגדולים שמטי ליה, מ'קען זאגן מיד גלייך נאך, מיד גלייך נאך די שאקלען האבן די תינוקות אליינס, פיין. זאגט די הייליגע גמרא, תנא אונז האבן געלערנט א ברייתא, ווי די פלאץ וואס מ'האט גענומען די ערבות, מקום כלניא הוה אזיק, ס'איז א פלאץ, זאגט רשי כלניא בן חורין מן האמה של מלך, די פלאץ פון ווי מ'האט גענומען די ערבות. דארט האט די רעגירונג נישט פארלאנגט קיין שטייער. ותנא דידן מאי טעמא קרי ליה מוצא, פארוואס אונזער תנא רופט עס אן מוצא, ווייל איידי דמיפק מכרגא דמלכא, וויבאלד דער קעניג זאגט אז ס'פעלט נישט אויס קיין מס, יא, איז מוצא. מוצא מיינט מוצא מן המס. מ'דארף נישט. און די כהנים האבן עס געלייגט בצידי המזבח, תנא אונז האבן געלערנט א ברייתא, רכות וארוכות וגבוהות אחד עשר אמה, ס'איז געווען הויך 22 פיס, עטס הערטס? 11 אמה, די ערבות, כדי שיהיו גוחות על המזבח אמה, ס'זאל זיך אריינבייגן א אמה אויפן מזבח, אמר מרימר משמיה דמר זוטרא, שמע מינה איז געדרינגען אז מ'האט געלייגט די ערבות נישט אויפן פלאר, נאר אויף די יסוד. כ'האב נישט די מזבח נאר כ'האב עס אין שטאט, אבער די מזבח ארום און ארום האט געהאט אזא פאדאמענט פון א אמה, מ'האט עס געלייגט אויפן יסוד, פארוואס? ווייל דאי סלקא דעתך אארעא מנח ליה, לאמיר זען, סאו עלה אמה, די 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 מזבח האט זיך אנגעפאנגען אזוי, ס'איז ארויף א אמה און אריין א אמה, דאס איז די יסוד, יעצט נאכדעם די וואנט פון די מזבח עלה חמש און וכנס אמה איז ער סובב, האלט מען שוין ביי וויפיל? זעקס. עלה שלש, זה מקום הקרנות, האלט מען שוין ביי וויפיל? ניין. ני. סאו אויב דו שטעלסט אים. אה, און ער מוז דאך שטיין שיף אויכעט. אז ער מוז דאך שטיין שיף ווייל די מזבח גייט דאך אריין אריין. יא? א לאנגע רש"י. קומט דאך אויס אז ס'בלייבט נישט איבער. וויפיל בלייבט איבער אז עס קען איינבייגן אויפן מזבח? ווייניגער ווי צוויי. איז גוחת המזבח היכי משכחת לה, לאו שמע מינה איסוד מנח להו, ער ליגט אויפן יסוד, אויף אזא אופן נעמט ער אויף נאר וויפיל? אכט אמות, איז אפילו ווען דו לייגסט אים שיף אביסל כדי ס'זאל די אלע באמפס אריין פון מזבח, קומט אויס אז ס'בלייבט איבער מער ווי צוויי אמות כדי צו קענען שמע מינה. אמר רבי אבהו מאי קרא, פון וואו זעסטו אז ס'דארף אנקומען ביז אויבן פון די מזבח? ווייל ס'שטייט א פסוק אסרו חג בעבותם עד קרנות המזבח, זאגט רש"י אסרו חג באילנות כמו ובין עבותם היתה צמרתו, אסרו אקיפו, נעם ארום דעם מזבח, אוסרי לאגופין, זאגט דער מתרגם יסכר ישראל, עד קרנות המזבח, אסרו חג בעבותם מיט די צווייגן, נעם ארום דעם מזבח יום טוב סוכות בעבותם מיט די צווייגן עד קרנות המזבח, אז מ'רעדט שוין פון די פסוק, אמר רבי אבהו אמר רבי אלעזר כל הנוטל לולב באיגודו, ווער ס'נעמט א לולב מיט די מיט ווען ס'איז געבינדן, והדס בעבותיו, שיין מיט די הדסים, מעלה עליו הכתוב כאילו בנה מזבח, והקריב עליו קרבן שנאמר אסרו חג, אסרו זאגט רש"י, דף מ"ה עמוד ב', אגודה של לולב בעבותם, בהדס, זאגט רש"י שהוא עבות של ג' בדים קלויה עד קרנות, איך קוק עס אן כאילו דו שפריצט בלוט אויף די קרנות המזבח דו האסט געברענגט דא א קרבן, נאך א דרש, אמר רבי ירמי' משום רבי שמעון בן יוחאי ורבי יוחנן משום רבי שמעון המחוזי און משום רבי יוחנן המכותי, ס'איז נעמען פון פלעצער, כל העושה איסור לחג, וואס טייטש א איסור לחג? שלמה אהרן וועסט דיך מחיה זיין מיט א שטיקל גמרא. שוין געזאגט ברכת התורה? איז קום דא אביסל ארויפצו, דארף נישט זיין אזוי פון אונטן. וועסט דיך מחיה זיין. אסרו חג, זאגט רש"י, אגודה לחג, באכילה ושתיה, רש"י האט צוויי פשטים, אדער יום טוב אליינס עס און טרינק אזוי ווי עס דארף צו זיין, אדער א טאג נאך יום טוב, שקורא לחג עונג ומאכל משנה ויש אומרים יום שלאחר החג, מעלה עליו הכתוב, כאילו בנה מזבח והקריב עליו קרבן, שנאמר אסרו חג בעבותם עד קרנות המזבח. שוין. אז מ'רעדט שוין דא פון רבי שמעון בן יוחאי, עמער האבן דא נאך א מימרא, דף מ"ה עמוד ב'. אמר חזקיה, דערנאך געזאגט אמר רבי ירמי' משום רבי שמעון בן יוחאי, כל המצוות כולן, זאגט רש"י למשל, וואס הייסט כל המצוות כולן? כגון קרשי המשכן, ועמודים, די פאולן אין די משכן, לולב והדס וערבה, ביסטו נישט יוצא די מצוה אלא דרך גדילתן, דאס טייטש אזוי ווי ס'איז געוואקסן, התחתון למטה, והעליון למעלה, שנאמר עצי שיטים עומדים. וואס די עומדים? עצי שיטים כדרך שהם גדלים. תניא נמי הכי, עצי שיטים עומדים, שעומדים דרך גדילתן. דבר אחר עומדים איז א לשון פון מעמידים, ס'מאכט שטיין שמעמידים את ציפויין. שמעמידים את ציפויין. וואס טייטש מ'זאל מ'זאל דאס שטייט דאך זאגט רש"י ואת הקרשים תצפה זהב אז ס'איז געווען מיט מיט ס'איז געווען נעגעלעך יא באהאפטן דבר אחר עומדים שמא תאמר וועסט מיר וועלן זאגן אוי וויי, מ'האט שוין באהאלטן די אוהל מועד, ס'איז נישט דא קיין זכר פון די אוהל מועד, אבד סברם, זאגט רש"י, משנגנז אוהל מועד בטל לו עולמית, ובטל סיכויין, די גאנצע האפענונג פון די משכן איז בטל, תלמוד לומר עצי שיטים עומדים, שעומדים לעולם ולעולמי עולמים. פששש, זייער אינטערעסאנט ווייל האלץ. האלץ אז דו לייגסט אוועק גייט א גאנג, האלץ קען מען נישט אוועק לייגן פאר אייביג, ס'בלייבט פאר אייביג. אז מ'רעדט שוין פון די הייליגע רבי שמעון בר יוחאי קומט דא אזאנע אזאנע מאמרים, שלום דאס דארף מען אונטערליינען, פלעגסט זיך אונטערליינען אין ישיבה געדענקסט? אמר חזקיה אמר רבי ירמי' משום רבי שמעון בר יוחאי יכול אני לפטור את כל העולם כולו מן הדין. דאס איז די גאנצע זאך ס'מאכט אזא מ'לויפט צו רבי שמעון מ'לויפט צו רבי שמעון רבי שמעון האט געזאגט איך קען די גאנצע וועלט פטר'ן זאגט רש"י בזכותי אני סובל כל עוונותיהם ופוטרם מן הדין אייזיק דו הערסט ווערטער פון די הייליגע רבי שמעון איך קען אוועק נעמען אלע צרות און אלע פראבלעמען און אלע אלע עבירות פון ואלמלא אלעזר בני עמי ווען מיין זון איז מסכים אויכעט וואס? מיום שנבראתי עד עתה. פון ווען די וועלט איז באשאפן געווארן ביז יעצט, קען איך אוועק נעמען אלע עבירות פון אלע אידן און זיי נישט האבן קיין עונש. און ווען איך וואלט ווען געהאט אלעזר בני אמי, וואלט איך גענומען מיום שנברא העולם ועד עכשיו. אה, מיום שנבראתי. פריער געווען מיום שנבראתי, יעצט איז מיום שנברא העולם. ואלמלא יותם בן עוזיהו, מיום שנברא העולם עד סופו. וואס דער יותם בן עוזיהו? זאגט רש"י צדיק היה ועניו יותר משאר מלכים. און ער האט געהאט עפעס אזא מין כיבוד אב ואם, אויף אים איז געזאגט געווארן די פסוק בן יכבד אב, ווייל זיין טאטע איז דאך געווען א קרעציגער, שכל הימים שהיה אביו מצורע האט ער דאך איבערגענומען ער איז געווען שופט, און ער האט קיינמאל נישט אנגעטון דעם קרוין, לא נטל עליו כתר מלכות בחייו, און אלעס וואס ער האט געזאגט האט ער געזאגט אלעס בשם זיין טאטן. וואס גייט פאר דא? האלא? עטס הערטס וואס דא גייט פאר? טאטע געווען א קרעציגער. א קרעציגער קען מען זאגן אויף יעדער איינער קען דאך זאגן אויף זיין טאטע, מיין טאטע איז א קרעציגער. מיט דעם אלעם אלץ מכבד געווען דעם טאטן. און דאס מיט דעם מיט דעם קען מען מיט דעם קען מען אראפנעמען אלעס פון די וועלט. אמר חזקיה אמר רבי ירמי' משום רבי שמעון בר יוחאי ראיתי בני עליה והם מועטין. איך זעה דאך וואס טוט זיך אויף די וועלט זאגט רש"י. רואה אני לפי מעשי הבריות שבני עליה קטן מקבלים פני השכינה ומועטים הם. אויב איז דא טויזענט בין איך און איך בין איך מיט מיין זון צווישן זיי. אויב איז דא הונדערט בין איך און מיין זון צווישן זיי. אויב איז נאר דא צוויי, אני ובני הם. פרעגט די גמרא וואס הייסט אזוי ווייניג צדיקים רעכנסט ארויס, ומי זוטרי כולי האי? והאמר רבא תמניא סרי טלפי דרי הוו דקמי קודשא בריך הוא, אכצן טויזענט שורות פון צדיקים זאגט רש"י, רש"י רעכנט אויס די גאנצע די גאנצע אכצן טויזענט שורות פון צדיקים, לעזער מ'לערנט א שיינע גמרא קום קוק אריין די גמרא, קום דו זאלסט אריינקוקן, דא דא א גמרא דא דא א גמרא. הערשי, לאז מיר אריינקוקן מיט דיר. אכצן טויזענט שורות צדיקים, שנאמר סביב שמונה עשר אלף, וואס זאגט ער? טויזענט? אדער נאר צוויי? לא קשיא. הא, דאס איז רבי שמעון בר יוחאי רעדט אז דא ווייניג, דאס איז דמסתכלי באספקלריא המאירה. די וואס אספקלריא זאגט רש"י, אספקלריא איז מחיצה. אויף אראמיש. שחוצצת ביניהם לשכינה. מאירה, כמראה זה שרואים בה, אזוי קלאר ווי א שפיגל. אבער ויש צדיקים שאין מאיר להם כל כך ואין יכולים לראות ממש. ס'דא, אוודאי איז דא אסאך צדיקים, אכצן טויזנט שורות צדיקים, אבער די אספקלריא המאירה די וואס זעען דעם אייבערשטן אזוי אפענערהייט, קלארערהייט, דאס איז נאר ווייניג. הא דלא אספקלריא, פרעגט די גמרא דמסתכלי באספקלריא המאירה מי זוטרי כולי האי, אויך דאס הייסט אספקלריא המאירה איז עפעס נאר דא צוויי. רבי אביי האט דאך געזאגט לא פחית עלמא מתלתא ושיתא צדיקי דמקבלי אפי שכינה בכל יום, די וועלט קען נישט שטיין אן קיין די וועלט קען נישט שטיין אן קיין 36 צדיקים, האסט אמאל געהערט פון די ל"ו צדיקים? דאס איז די גמרא דא, אביי זאגט די וועלט קען נישט האבן קיין קיום אן קיין ל"ו צדיקים, ווי זעהסטו וואס שטייט אשרי כל חוחי לו, זאגט רש"י אשרי כל חוחי המחכים לקט שהוא כמנין לו. לו איז בגימטריא 36. מהרש"א איז מסביר וואלט געקענט שטיין אשרי כל חוכיו מרדכי. מ'רעדט פונעם אייבערשטן איז פשטות איז אשרי כל חוחי לו. אבער מ'רעדט פונעם אייבערשטן אשרי כל חוכיו. זאגט ער אשרי כל חוחי לו. צו זיין פון די 36 צדיקים. נו וואס זאגסטו דא אז אספקלריא המאירה איז ווייניג? צוויי, לא קשיא הא דעיילי בבר מיט רשות, הא דעיילי בלא בר, בלא רשות מועטין הן. ובהני קאמר אני ובני מהם. אזוי ביים אייבערשטן, דאס איז דאך די זאך פון רבינ'ס התבודדות. לעזער. דאס איז די זאך פון רבינ'ס התבודדות. איך רעד צום אייבערשטן, איך דארף נישט ווארטן אויף שחרית, איך דארף נישט ווארטן אויף דעמאלטס, איך דארף נישט, איך בין דא ביים אייבערשטן, איך רעד צום אייבערשטן. קען זיין פון די, קען זיין פון די, פון די צוויי צדיקים וואס אויף די וועלט שטייט, אייזיק. איך זע דעם אייבערשטן, איך רעד צום אייבערשטן, איך קום פונעם אייבערשטן. זייער שיין. בשעת פטירתם, בשעת מ'האט זיך געזעגנט פונעם, פונעם, גייענדיג די הקפות, האט מען, איינער זאגט יופי, לך למזבח, איינער זאגט ליה, פרעגט די גמרא והא קא משתתף שם שמים ודבר אחר, ואסור לעשות כן. טאר נישט אריינלייגן, טאר נישט אריינלייגן דעם אייבערשטנ'ס נאמען מיט נאך א זאך. ווייל אונז האבן געלערנט א ברייתא כל המשתף שם שמים בדבר אחר נעקר מן העולם, קענסט נישט צוזאמלייגן דעם אייבערשטן מיט נאך א זאך, שנאמר בלתי לה' לבדו, זובח לאלהים יחרם, בלתי לה' לבדו, וואס הייסט בלתי לה' לבדו? ס'מוז זיין לה' לבדו, אז ס'איז מיט נאך א זאך, זאגט די גמרא ני, מ'לייגט עס נישט צוזאם, מ'זאגט אזוי, לה אנחנו מודים, ולך אנו משבחים. זאגט רש"י וואס הייסט לך אנו משבחים? שאתה חביב לפניו לכפר עלינו. און רש"י זאגט מודים איז נישט קיין לשון פון הוד, אלא לשון תודה. שאנו מודים בו ולא מודים להשם ומשבחים למזבח. לה אנחנו מודים ולך אנו מקלסין, איז דאך עס נישט קיין שם משתף שם שמים. און כמעשהו בחול כך מעשהו בשבת. און רבי יוחנן בן ברוקה האט געזאגט מ'זאל ברענגען מ'זאל נעמען חרויות של אמר רב הונא מאי טעמא דרבי יוחנן בן ברוקה אז מ'ברענגט גאנצע צווייגן פון א פון א לולב בוים, חרויות של דקל, נישט פון קיין ווייל דכתיב כפות ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר כפות תמרים, כפות איז שניים, אחת ללולב ואחת למזבח, יעצט הערטס וואס דא גייט פאר. ער האט געהאלטן מ'האט ארומגערעדט די מזבח לולבים, ורבנן אמרי כפת כתיב, ס'שטייט בלשון יחיד, פארקערט אז ביי די לולב דארף מען נאר האבן איין לולב נישט צוויי לולבים. שלום איז דא? רבי לוי האט א אנדערע טעם פארוואס ברענגט מען א חרויות של דקל, נישט אלס אלס כפות, פשוט צו ווייזן צו ווייזן פארן אייבערשטן כתמר, מה תמר זה אין לו אלא לב אחד, א טייטלבוים האט איין האט איין שטאם, נישט שטאם? וואס הייסט אינעווענדיג? האט נישט ווי צו גיין, דאס איז פשט, יא. מוח יש בו כגון בעץ האגוז והגפן ואין לו אלא בעץ האמצעי הזקוף ועולה וגדל למעלה ולא בחריות המכובדות. א סתם א בוים האט דאך נאך צווייגעלעך אריין, גייט אריין די מוח אויכעט. א טייטלבוים איז איין שטאם ארויף, און ס'הייבט זיך אן לולבים בלעטער, סאו די מוח, איין מוח, איין מארך, איין ביין. אנדערע ביימער גייט דאך שוין אלעס וואק אלעס אלעס אף ישראל אין להם אלא לב אחד לאביהם שבשמים אידישע קינדער האבן נאר דעם אייבערשטן דאס איז די גאנצע זאך פון מ'ווייזט פאר מיט די לולבים הושענא רבה יעצט וועלן מיר זעהן יא הייבט זיך אן א פרישע גמרא ביז ווי? אונז גייען ביז אהין. ביז איתמר. הייבט זיך אן וועגן די ברכות. קודם מיר לערנען אביסל די שיטות מ'וועט זען צו מ'וועט גיין צו מאיר אמר רב יהודה אמר שמואל לולב מאכט מען א ברכה אלע זיבן טעג סוכה מאכט מען נאר א ברכה די ערשטע טאג פארוואס? פשוט לולב אז דו קענסט דיך נאר שאקלען בייטאג און ביינאכט איז א הפסק דמיפסקא לילות כימים מימים איז כל יום מצוה באנפי נפשא סוכה איינמאל דו גייסט אריין אין די סוכה אוי טאטע, איין סוכה, דו גייסט אריין אין די סוכה, שוין, פערטיג, איין ברכה, זיבן טעג, דלא מיפסקא לילות מימים, איז כולהו שבעה כחד יומא אריכא דמי, ס'איז איין לאנגע טאג. רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, סוכה שבעה, פונקט פארקערט, סוכה שבעה, און לולב, האלא? סוכה שבעה, לולב איינס, מאי טעמא? סוכה איז א דאורייתא, מאך יעדע מאל א פרישע ברכה, שבעה. און לולב איז דאך נאר א דרבנן, איז סגי ליה בחד יומא. אונז פסק'ן מיר אזוי ווי רבין, כי אתא רבין, אמר בשם רבי יוחנן, אחד זה ואחד זה שבעה. איז פשט איז אזוי, תוספות זאגט נישט. נישט די זעלבע זאך. אין סוכה ולולב שווין לברכה, ווייל אויף לולב אין מברכין אלא פעם אחת ביום. הערסט? יעדן טאג איין ברכה. אבל סוכה כל אימת דנכנס לה כדי שיאכל וישתה וישן, אפילו עשר פעמים ביום, מברך על כל אחת ואחת מידי דהוה אתפילין, כל זמן שמניחן. והיינו טעמא ווייל די סוכה דאי מתרמי עליה סעודת לא אפשר למיכל חוץ לסוכה, אף על פי שכבר אכל בו ביום בסוכה וכן תפילין. אבל לולב אין נקבע. לולב מאכסטו איין ברכה פארוואס מנשה? ווייל איינמאל דו הייבסט אויף האסטו יוצא געווען, יא? אבער סוכה, אז דו ווילסט עסן קענסטו דאך נישט עסן אינדרויסן, דארפסט דאך אריינגיין אין די סוכה נאכאמאל. דאס איז נאכאמאל א מצוה. ניין, מ'קען זיך אפשטעלן דא. אמר רב יוסף, נקוט דרבה בר בר חנה בידך, מ'פסק'נט ווי רבה בר בר חנה דכולי אמוראי קיימי קרבתן בסוכה, מ'וועט שוין זען, דאס וועט מען שוין זען אם ירצה השם. ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא, זעט מען פון דעם אז א מענטש קען זוכה זיין צו זיין פון די צדיקים, ס'דא אסאך צדיקים, כמה ערליי צדיקים, דא צדיקים וואס זעען בס פ א קלארע שיינע מאירה, ס'איז אלץ אזוי פארוואלקנט, ס'איז אלץ אזוי פארנעפלט, ס'איז נישט קלאר די אמונה, נאכדעם איז דא, ס'איז קלאר די אמונה, אבער ער ווארט אויף שחרית, ער ווארט אויף מנחה, ער ווארט אויף רשות, נאכדעם איז דא, ער רעדט צום אייבערשטן, ס'איז נישט מסכים שוין, מאכט עס, ס'הייסט דער שיעור מאכט עס אזוי גרינג צו זיין פון די גרעסטע גרעסטע גרעסטע, דער רבי מאכט עס, דער רבי זאגט דיך דאס. גייסט אביסל שפאצירן, זעץ זיך אביסל ארויס אינדרויסן, רבונו של עולם, איך וויל זיין א ערליכע איד, רבונו של עולם, איך וויל האבן אמונה, רבונו של עולם, איך ווייס דו ביסט דא. יעצט יעצט רעדסטו צום אייבערשטן וואס באספקלריא המאירה. שמעון האסטו געזען די גמרא אין סוכה. די וועלט קען נישט אנגיין אן צדיקים. וואס זענען די צדיקים? די צדיקים די כ'האב געהערט פון מוהרא"ש, מוהרא"ש האט געזאגט אז ס'טוישט זיך. מוהרא"ש האט עס נישט 36 צד מוהרא"ש פלעגט עס זאגן, וועם האט ער עס נאכגעזאגט געדענקסטו? אז די 36 צדיקים דאס טוישט זיך. די רגע ביסטו פון די 36 צדיקים, די רגע איז ער פון די 36 צדיקים. יעצט פילסטו ווי דו האסט קיינעם נישט אין די וועלט, און דו גייסט דאווענען און דו געבסט דיך אזא דעק איבער מיטן טלית און איך האב גארנישט, איך בין אזוי צובראכן, און איך האב נאר דעם אייבערשטן, ביסטו פון די 36 צדיקים. דער שלמה אהרן. און וואס די גרויסקייט פון יותם בן עוזיהו? דאס צו פארציילן פאר די קינדער. אזא רש"י מאכט מען פון דעם א גאנצע שיעור. אויך די מעשה וואס מ'האט פארגעלערנט מיט דעם ווי דער איד האט געגעבן צדקה און די ווייב האט אים אנגעשריגן, מען דארף אוועקלויפן, אויך דער אייבערשטער האט אים געהאלפן, געבט צדקה, מען העלפט. ס'איז א שיינע מעשה. מדרש. די זעלבע. ני, אז וואס? צוזאמגענומען אסאך אתרוגים? איך געדענק נישט נו. און? יעדע מעשה פון מדרש ווערט פארציילט אויף כמה אופנים. וואס? קעניג האט גע'חלומ'ט דארף ער עסן. רש"י זאגט עס נישט דא, אבער ס'איז יעדע מדרש ווערט געברענגט אויף איינמאל אזוי איינמאל אזוי, די נקודה פון די פון די מעשה די נקודה. ברוך השם. זייער א שיינע זומער געווען דא. יעצט נאר ממשיך זיין דא לערנען יעדן טאג. שלום לערנט דעם דף יעדן טאג. מאך א חברותא.